Сегодня в Абакане отметили День хакасского языка. Официальная дата — 4 сентября. Она учреждена 5 лет назад с целью привлечения внимания к проблеме сохранения древнего тюркского языка, родного для коренного народа Хакасии. Сегодня прошло торжественное собрание с участием властей, представителей культуры, науки и общественности. Они отметили, что сфера образования уделяет внимание изучению языка среди школьников, в частности, стало больше проводиться конкурсов на знание родной речи, а учителя, её преподающие, получают надбавку к окладу в 15%. Но говорить о том, что это помогает расширить присутствие хакасского в общественной сфере, увы, не приходится. По опросам Миннацполитики, сохранение языка хакасы считают главной задачей в вопросе выживания себя и своей культуры. Специалисты хакасской филологии уверены, решить проблему поможет государственная политика. Перспективы хакасского языка, они не мрачные. Дело в том, что на международном уровне тоже большая поддержка оказывается миноритарным языкам. И сейчас мы с вами вступили в десятилетие, международное десятилетие языков коренных народов мира, и Российская Федерация поддержала эту инициативу. И в России, и в Хакасии также уже созданы и оргкомитеты, и планы по реализации этого десятилетия.